Cible farapère Sanaganose. Yeah. Tsy matavy ente amolaiza ai fa hoe masikine la fitiavako anao ro resaiko zao neniza hoe la nandigny anao na fila anao zao tagno maro le fitiavako anao tenenaniky zao hitena mbo tsy vango tsy mana ka zao ka tsy tiane tsy mana ka zao tsy dariane mafy koa tsy fanagna fa zao ambarako anao vô le zaza fitiava rô ambony hanagna hainao zay jaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane mijaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane na mainty na fody za ai masikiny toujours valera azafady moneny fa katositosikinao isambera la fitiava ro fanameko fa iny aro tsy milay ka manenikanao zao za zegny komasy falany fagnay tsy mana ka zao ka tsy tiane tsy mana ka zao tsy dariane mafigny koa tsy fanagna fa zao ambarako anao fa le zaza fitiava ro ambony hanagna hainao zay jaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane mijaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane mijaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane mijaly zao neny alanao tiambonao fa hitako aby zao fa tegna koa tsy pata boss mane fa fitiavako mandila tsy migiane zay koa izay bra ambaro azy tena marina Nau Jah Misengi Prod